那边不过我看那班不过不知道的但是他的弟弟的在我们发了多一点就可以了好吗然后有人讲他吗什么时间什么点灯三十八大爱佛说用佛为害那佛所害然后到这边就挖一根大家的爱灭佛界那挖一根大家的爱灭佛界就从爱佛界让佛界出也怎么样就做好呢那让佛界出ต่อหากาของการน้องต่อหากาของการ
ាងវិញទៀតម្យ៉ាងវិញទៀតចង់ពេលតែព្រះអង្គទៀតនឹងបរិនិព្វានចង់ពេលតែព្រះអង្គទៀតនឹងបរិនិព្វាននៅតែ3ខែទៀតនៅតែ3ខែទៀតព្រះអង្គក៏បានដាក់បងអនុសង្ខាព្រះអង្គក៏បានដាក់បងអនុសង្ខាថ្ងៃពេញបរមីខែមិថុនាថ្ងៃពេញបរមីខែមិថុនាថ្ងៃនេះយើងខ្ញុំទាំងឡាយនឹករលឹកឃើញដល់ហេតុការណ៍ទាំងអស់នោះដល់ហេតុការណ៍ទាំងអស់នោះទាំងនាំគ្នាទាំងនាំគ្នាមកក្នុងទីនេះមកក្នុងទីនេះដើម្បីគោរពដើម្បីគោរពពុទ្ធសម្មាសម្ពុទ្ធផងពុទ្ធសម្មាសម្ពុទ្ធផងពុទ្ធប្រសងទូទៅផងពុទ្ធសម្ពុទ្ធផងពុទ្ធប្រធផងពុទ្ធប្រធផងពុទ្ធប្រសង1250អង្គនោះផងពុទ្ធសម្ពុទ្ធ1250អង្គផងដោយគ្រឿងសក្ការៈទាំងឡាយដោយគ្រឿងសក្ការៈទាំងឡាយទៀតគូមានទៀតគូការជឿជាតាមនេះការជឿជាតាមនេះបបិទ្ធព្រះអង្គដ៏ចម្រើនបបិទ្ធព្រះអង្គដ៏ចម្រើនមិនមែនតែព្រះអង្គព្រះនិព្វានមិនមែនតែព្រះអង្គព្រះនិព្វានបានរងទៅយូរវែងហើយរងទៅយូរវែងហើយសូមព្រះអង្គទទួលយកសូមព្រះអង្គទទួលយកនៅគ្រឿងសក្ការៈទាំងឡាយនេះនៅគ្រឿងសក្ការៈទាំងឡាយនេះដើម្បីជាគុណដើម្បីជាគុណដើម្បីជាប្រយោជន៍ដើម្បីជាប្រយោជន៍ដើម្បីជាសេចក្តីសុខដើម្បីសេចក្តីសុខដល់យើងខ្ញុំទាំងឡាយដល់យើងខ្ញុំទាំងឡាយការជឿបែកទៅអស់ការជឿបែកទៅអស់លោកយើងទូតបាទអាចតែបាយទៅដល់ណាមានលេខជួយទូតលោកI'm not
Thank you.
tiện tích. Nam mô Tassa Bhagavata Arahato Samma Sambuddhassa.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะខ្ញុំประกาศนาสูงกราบถวายบังคมสมบูรณ์คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ดาวสิริเคารพបន្តអំពីបទនមស្ការដល់ខែបែបផ្សេងទៅតើទៅលើខ្ញុំកណ្ដាលធម៌ភាពនឹងលើកយកវត្ថុមកសម្ដែងក៏ប៉ុន្តែមិននឹងសម្ដែងក៏សូមឱកាសតែសូមកាត់ផ្សាយបង្គំអង្គុយតែខ្ញុំកណ្ដាលសម្ដែងបន្តមានការខុសឆ្គងហើយក៏សូមខន្តីព្រៃតូវីសំណាក់ញាតិញោមទាំងអស់ដែលបានជួយមកជួបចំនៅក្នុងទីនេះខែអ្នកធម៌ភាពហ្នឹងសម្ដែងទៅវាមានការខុសឆ្គងជាការជាអត្ថបទនិយាយតឡាំងណាតឡាំងហ្នឹងអត់តែក្មេងនឹងទៅមកយកបាក់ទេចឹងក៏សូមខាងតែទៅទៅផងណាថ្ងៃហ្នឹងគឺជាថ្ងៃញាតិបុជាទៅថាកម្មការនៃសាសនាគឺកម្មនេះថ្ងៃ15កើតខែមីនាហ្នឹងពេញមកហើយទៅណាការប្រជុំវិខោបហ្នឹងគឺចំថ្ងៃហ្នឹងតែម្ដងដែលលោកក៏ឈ្មោះថាចិត្តរៀងចិត្តរាំងចិត្តទៅ4ណាគឺប្រជុំមានហេតុ4យ៉ាងទៅកើតទី1គឺថាកាន់តែព្រះអង្គនៅក្នុងបន្ទៃនឹងប្រជុំវិខោបហ្នឹងគឺវិខោប1250អង្គហ្នឹងសាប់តើដឹងភ្ញាក់មកទាំងអស់គឺជាបែបអក្យានអញ្ចឹងគាត់ទៅវិញមើលលើដល់ទីជាអ្នកទាំងអស់គ្នាហ្នឹងតែមកជុំប្រងគ្នាតែម្ដងអត់មានការណាត់អត់មានការបោះសម្បត្តិអីពីយើងទេណាតែតែមកដល់តែម្ដងអត់ដឹកញោមអញ្ចឹងមកដល់អញ្ចឹងណាមកជុំគ្នាតាំងពី1ឯងហើយដល់ទី2លោកខាងវិខោបទាំងអស់សត្វតាជាហេតុវិខោបវិខោបទាំងអស់ហ្នឹងស្ដាប់ព្រះធម៌ពីសំណាក់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទាំងអស់1250អង្គហ្នឹងណាញោមណាព្រះកៅតែញាដូចទៅយកឲ្យមករហូតដល់អរវល់កាសបណ្ឌិតកាសបតិយាកាសបអីមកទាំងអស់ហ្នឹងគឺសុទ្ធតែស័ព្ទពីសម្មាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទាំងអស់ដល់ស្ដាប់ទៅស្បង់ជាពរហ្នឹងគឺមកឯងសំលៀកបំពាក់អស់វិញអត់មានប្របាក់ដល់ប្រូនទីអីទេព្រោះវាអស់ហើយសំលៀកបំពាក់ហ្នឹងគឺមកស្បង់ពរហ្នឹងគឺមកមកផ្លែមកគ្រប់ទាំងអស់ទាំងអស់នឹងគេឲ្យឈ្មោះថាអីហេអាខោតាមអបបាទៅទីបងចពោអីទេទៅដល់អស់កលេសអស់អត់ទៀតទៅត្រៃជ្រលនេះគឺកាត់ឯងទាំងដងអញ្ចឹងវិខោទាំងអស់ហ្នឹងគឺមកទៅតែជាអេហេខោហ្នឹងញោមណាហើយដល់ពេលទី3លោកថាវិខោទាំងអស់ស្ទើរតែបានសម្រាប់អភិញ្ញា6អាពីរមួយយ៉ាងដែរណាទីមួយរត់ប៉ុណ្ណៃញ៉ាត់ឯទី2ទឹកប្រសាទតជាទឹកដឹងអដឹងញោមនិយាយពីអីដឹងទុំបីតសត្វទេឆានសត្វប្រែសត្វនរុបអីសំឡេងចេញមកគឺលោកដឹងជាទឹកញោមដឹងទាំងអស់គ្នាហើយជាទឹកនេះអាយដល់ពេលទី3ដឹងទឹកចិត្តដឹងទឹកចិត្តញោមនៅស្ងៀមស្ងៀមហ្នឹងដឹងថាប្រពន្ធថាទឹករឿងនេះណាទៅខែណាខែណី
hay cốt đăng lần mình đã mất ông tê xong bay tê và đăng xong bay tập vào đây cái cốt đăng đăng phát chật nó cứ đăng được không hay đọc về tình huống dạng về này tất cả nó với nhau này đâu cũng cần tổng bày tại tây và ta tây và ta ngoài chừng có lúc lắm tây và ta cũng tây và ta ngoài đó hay tổng bày tại ân tây và ta ngoài chừng có chậm ngọc bà lâu ấy chậm tật ngàn lâu tình mà cắt bắn nó nhiều mắt cái lúc lắm này tức ấy tìm mà nó nhiều hay mục tiết từ tổ hợp hạt vẹt tạm đó nhân tính của muối á mà tỷ muối là tỷ pí này tự tỷ bấy tân tập chân này ở tây hay tỷ bốn tập chiếc này tự tỷ phạm nơi mục tiết tân chiếc cầm nạp ở cô giáo mà lòng tôi lỡ cho nên nó khơi nhân viên một tới lịch mùi hai câu tăng lời chiếc phẩm hai là bằng tạm thất hình hồn mà cả thật nồng tốc này thôn này thôn này thấy một tầng đo hãy đọc về khi của mỗi cơ hạt quẹt thì dụng chia nó ban đây ha lô cao hạt quẹt cho lại thành đòn và lô tăng tha sẽ đây tốc với các ngọn cái tầng hàng chắc tầng hàng đó về trên đại học cả nên phải tốc chân lô và lô nó sẽ tốc năm tới rồi lô tập tài chẳng nó nhiều mắt tài ba tôi cũng nói được rằng quyền quyền đảm đo năng áp bình nhiên một mùi nó nhiều mắt mà lật là một cái tầm đời bán thì mùi thì mùi ấy kế nhiều đang nghe, hả? Tôi ghế trong ghế, hả? Tôi ngồi ghế, bạn ba tôi không được đo, còn là nhôm vẫn đang học nghề. Tôi ngồi ghế nhôm, nhôm tay nhớ lên, tìm phí. Chặt khổ chặt chiếc tư tùy bấy tân chặt chân là tập tay tùy bốn tân chiếc phòng na tùy phán tay tư tùy bốn mũi còn vẹt cái lệch càng đòn là nhiều mắt tập tay càng càng quay chán nó nhiều mắt nhưng mà xua nhiều mắt chẳng chẳng to cả tùy bốn tùy bốn ba lây thà phơi được không ngày nâng đẳng đòn ngày nhiệt của bồ chiến nó nhiều mắt nâng kỳ bùa này từ trong ngày tại chậm đàm nghiệp trong tầm tay này hầu hoa và thử mọc nó nhiều mắt chân to về khổ o mà chung nghĩa ấy tập khổ và chàng chẳng tới khổ ông chạm đám xong đây là ba ba từ mau hay ba ba từ mau nắng tam lực không bắp lục tham nhiên đo từ đọc mùi ở ba đó ba đây không chạm nào đọc mùi ở ba nắng từ qua lực kiểu bay cái vào trên tay mình ao cái phục mau tục mau ba từ mau quê mà về cái đó hay như dùng đơn cái bảy miền địch lắm nhiều nhưng vậy sản xuất ra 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 sản xuất tình bấy là bởi dân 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 d
chân công tên ông bậc bác mà không thể thà bác thì cả đoàn ơi cài cầm chê cầm hay là mà nô cầm tăng cầm hoặc tăng thì dạ mình ấy cài cầm và này thà cài nó không ta thể nuôi ta thể sống đọc sang thì ta thể sống đọc cầm nó cài cầm nó nhộn hay là vì chê cầm và này thà vì cha nó phê mình chia phê phô nó phơ mấy chúng ta mình chia cho họ tất mọi phô như nhông tay của mọi phô ăn cọ của mọi phô tập vì chăm chân tất ngày đó phê mà nó cắm ở đây thay chân tâm lên nó có một kia tiên thì bảo cho phê phô trong lâu ao chân việc cha là ông phơ ba cái bác năng chất chọn của mình không quân ấy đang nghe là không chất chết bởi cả của thân người ta mà phải thấy coi dân từ ngôn sớm người ta từ ngôn chỗ quê là dân từ ngôn ba mà tốt tấn à, còn ba người tốt tấn thì ai cũng mặc là đặt ngọc tới chất dân nghiêm đăng tấn xong dân bị chàng mà ấy phải khơi người tốt nên còn ba người tốt tấn đăng tấn có cả ba nhà hai nó nhớ mắt hay thì tùy ông ta sẵn sàng là quân cục xó cục xó xô cư dân sẵn sàng mình là mà phượt quân ấy chân chân thế xong bây thì dân khơi mê khơi nhau ấy khơi nghẹt cũng ta phượt quân ấy chân ao chỉ tiền chân ta nghẹt khóa khá mơ ta nghẹt nghề dạp và phì phần ấy chân á ná dân chung là tao ta mơ ta khơi ta kiếm nhận năng khi về ấp ấy mèn khi về chưa được xây được mẹ chưa mẹ bụi bạ ấy chẳng ta mơ ta khơi ấp miền tây bắc là năng dương cua thì chui hàng cố khi ấp miền tây bắc mèn năng cài là chui rồi mình được chặt nó chặt từ xa tới gần họ là nhiều lắm nó tầm con nó xuống là nhiều cảm sống sống chưa các cái anh sống tạm đây chuyện cho mọi người tạm cái chặt điểm sống tạm này khởi đây có anh xong ba ta thì chịu với anh xong ba ta thì một không khó anh xong ba ta rồi chịu đấy chẳng anh ấy có những anh xong một tam lắm tam kia là một mùi không châu tam lắm hai ba có tam một mùi này đấy anh xong có tam một mùi này là châu mắt này chịu mà tập cài chặt thì nó hai cái gia qua cảnh quân thì ta chọn cô nhất là châu mắt giờ nghiền xong làm một cái ngày tham xong quân bốn năm cứ sống đa nhập chất xa tới cảnh đó còn nhẹ cái xa bỏ lây cái xa mày đến cái thật ấy sốc ấy sốc bốn chiếc cái xa xong rất á thì họ chiếc cái xa mày dừng này mày nhớ về mọi chân quỳnh chìa sốc ấy sốc chất hãy đọc về mà bà thì bấy cũng là chồng em là chất chất tiền nó chúng ta liên chồng em ót ngay nó nhổ còn thay chân đi thứ về chồng em còn thay tóc cái chồng em nên ta thôi chất cái sao bắn này nhím bỏ chân rồi nhím những cái mắt nhổ mắt nó ngay cả là chồng em chất nhổ mắt tôi bấy chút ở đây cũng bạn là nãy có cái này cho chồng em chất cái thật phòng thắng không mà tất cả chữ còn là không chất chữ cái này bởi vì một bạn này còn là không còn phơ khác làm bây giờ sự ấy sống nó bị ca nó ngay càng thay chúng em chất chất đến cái mơ một khơi thế là nhiều nó không gặp được phóng cứ tổng này đi nào cũng phóng mà nâng chất được mọi thế này chất nâng chất dương và dương thần kêu mình là tất việc tầm mũi thế là nhiều còn đó về về nhưng mà được lớn cái này thành nhất lớn lớn như qua chớ này thành nhất còn là bữa sáng riêng cho mình đang nhặt à ý đọc tới lớn qua nó cũng theo một việc bạn đọc này trong việc mang cái mũi lần các bạn mạo miền lớn miền này chân chặt việc cả trên cả sập ấy cứ về mang cái năng cả mang cái chặt việc tầm mũi nó chân tận chân chân ở và cả bài nắng nhiều tăng hết này hiểu thì mỗi
không thờ ba thì quý chẳng bọn thì bấy nhà chân và dân dịa ở nơi ở bàn chân thì kia tới nhân thà ca đạt qua mắt bàn đây thà vì thật là không sớ lấy nữa bấy cứ dân thờ tài sử ngu rồi anh cứ thà tôi chúc bà nhà ấy dân thờ tài sử ngu mắt sớ lấy đòn xong bốn bàn đây thà dân nghiền làm cò chèn hạt xa thị sống thật là không xa mạng thị cứ thà dân phương mấy đàm bay ở chân năng ấy bây chúc bà nhà ấy dân cùng ai chả lao tao tông ấy chân nào xin dần chẳng mơ thần tích cứ dân mình cặp bà nhà tại bà xa dân tơi thằng đó cứ khó hạt bỏ tao đi hay tao phê bà nhà thật là không làm phỏng chắc bà này thật bà nhà cứ chỉ tu cái cha này chắc luôn nơi vật thuộc thằng ông về với cặp bà nhà ở khơi là khiếp phất vì dân này ở dân này nó nhổ mắt chẳng thì muối cá thì ngủ mắt đồng cỏ đồng cỏ hay sống cái cha này tầm bây một hai phong nó tầm cặp một cái ấy hay quân sân này dân ở thùng ngô phim đấy chân tay tầm đó cứ tầm mùi tiếp tục chân bà sơ mà khi quả nhà như mới sơ thằng ta tầm mắt mà khi tầm mắt mắt quả nhà chân cập thả phần năng thầy trong này quên là cái hai phong cụ tỏ chuông đi này nhớ mắt tổng thằng tệ phải tốc bộ cả dòng tay nó từ sâu mà chậm phần năng tầm đó chân sâu mà mô thằng đi ខ្ញុំប្រកាសថាទាំងឡាយខ្ញុំទៅជួងចាំពួរ ខ្ញុំទៅជួងពួរ អល់
Sa rei po tao ye chang ye a ke sa
kia về nam kia ta về ta phát hồi chặt này nam kia mà tham mô ni cam ma sa tham mô ni cha về giang thế các cả ma sa tham mô sa ca sa lo ca sa sa te và ca sa e se và tham mô nhất thị giang thành này chết ta nam kia mà tham mô tham mô ni cha về giang thế các cả ma sa tham mô sa ca sa lo ca sa sa te và ca sa e se và tham mô nhất thị giang chết tàu cả ta nam kia mà tham mô ni ca ma sa tham mô ni cha về giang sampa sa lo ca sa sa te và ca sa e se và tham mô nhất thị giang anatta ta Anicca vata sankhara upatapaya dhammino upajjhava narocchante sambhavasamma sukham Anicca vata sankhara upatapaya dhammino upajjhava narocchante sambhavasamma sukham Anicca vata sankhara upatapaya dhammino upajjhava narocchante sambhavasamma sukham Jarang vata yam kaya vata vam hatisesati chota vata vanyana narottam vata lankaram Tiền đại tiêu yu tiêu yu cao tự hỏi hỏi em phí lộn nếu không mê xâm lại khỏi đất nè tay chạy than tự tăng và bờ lộ hai đôi cho hai cái chữ tăng quan tự tăng tâm khắp một mê và sâm mê cho tổ sống hết tự khó thứ khó chỉ tiên quốc chân ta nhanh khó thân hà hai tăng chân hai tôn ngã ơi ban chấp rốt con toàn chấp sát kê phô rên thức sáng cao phá sông nồng đầy chư bình đoàn nè chân tớ văn sao dự tha đôi cái chân nóng ngay đau khăn khát mà đi chỗ để ra sao đôi cây mà đi miền này đã xoay đau rung lương chia ca với xe ai nhau sẽ thấy phát ra thằng cuồng ai xong lại phàn hồi sự xa của em tạo ra hồi thằng cuồng trồn nhanh ta nè đẹp khăn đau xa có tê và ta sống tê và ta cần họ bay bay giờ xa nơi nè xa có phổ thịa thiêng này của con chim cha rót là ăn xa và thầm mía nó kia về nhà đời an nó thiêng này và thua đang cuồng xa và sân kia đời an nó thiêng này và sân đang cuồng sự kia sao thấy con và tê suốt đây đừng mai chỗ miền đó nè ơi bằng sọc cám sọc về đi Yes, I'm cool, I'm cool.
ជាតាប្រាំពីរសន្តានជីដូនជីតាបុណ្យឲ្យព្រៃណាលោកជ
จาใจทานสมจูนและพอโกศลการทานสมศักดิ์แสนสาร